Ministra da Saúde Odete Maria Freitas Belo lansa Sentru Kolposkopia iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Serimónia lansamentu Sentru Kolposkopia ne'e hala'o iha Hospital Nasionál Guido Valadares, kinta-feira, loron 2 fulan Juñu tinan ne'e. Ministra da Saúde Odete Maria Freitas Belo iha nia diskursu hateten, Timor-Leste marka tan tempu di'ak ba ema hotu, tanba iha ona sentru tratamentu diagnóstiku lalais ba moras kankru serviks, ho estabelese ba fatin ne'e hodi redús númeru mortalidade no númeru moras iha nasaun ne'e. I ohin ita marka tan kontinentu di'ak ida ba ita, ami ita iha sentru atu bele halo diagnóstiku lalais ba kankru serviks. Iha ne'e ha'u hakarak agradese ba iha ita-nia, ha'u kere husi diretór ezekutivu Hospital Nasionál Guido Valadares, médiku sira, liuliu ba obstetrician sira, ba formadór sira, parteira sira ne'ebé mak envolve iha estabelesimentu fatin ida-ne'e. Ha'u hatene katak bainhira kuandu ita prepara fatin, ita-boot sira hanoin fatin atu halo tratamentu la iha, karik iha barullu balu ne'ebé mak ita-nia médiku sira halo konsulta, i buat barak ne'ebé mak akontese iha fatin ida-ne'e, ne'ebé ikus mai ita bele hetan espasu di'ak ida atu nune'e ita-boot sira bele halo ita-boot sira-nia diagnóstiku. Ha'u agradese ba ida-ne'e. Entretantu, Diretór Ezekutivu Hospital Nasionál Guido Valadares iha nia entrevista hateten, ohin halo lansamentu ba Sentru Kolposkopia, tanba espasu iha Hospital Nasionál Guido Valadares ba pasiente sira limitadu, tantu kazu ne'ebé maka kmaan no kazu krítiku. Ita ohin ita lansamentu ba unidade kolposkopia ninian, ne'ebé ita konsentra ko'alia unidade kolposkopia ninian, liga kazu seluk ne'ebé ke karik sira ko'alia mak ladún, parte ne'e di'ak mak ita ko'alia ida-ne'e, mas hatete em geral de'it hanesan ne'e de'it. Ita espasu Hospital Guido Valadares limitadu, limitadu, tantu ba kazu ne'ebé ke kmaan, no kazu ne'ebé ke mais sériu. Tanba ida-ne'e hospital nafatin komitmentu atu eleva sira-nia ninia planu, oinsá para atu be estende espasu liután, maibé kazu sira ne'ebé ke presiza be liga ba ida ne'ebé ke espesífiku liu, ida ne'ebé ke mais krítiku liu, tau duni nafatin ninia fatin krítiku, maibé atu hatete de'it onestu, ita iha duni espasu ne'ebé ke limitadu, ba kazu ne'ebé ke mais kmaan, no mós kazu ne'ebé ke mais krítiku. Diretór ne'e mós dehan moras ne'ebé kmaan no krítiku tau iha ida-idak nia fatin. Partisipa iha serimónia lansamentu ne'e, reprezentante OMS Arvind Mathur, diretór sentru saúde sira, enfermeiru no enfermeira sira seluk. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post.